Kiban pandangan hukum apabila ulama di bawah pemerintah ataupun pemerintah di bawah ulama? Peue ulama di bawah pemerintah, peue pemerintah di bawah ulama. Ya kan? Persoalan jih, kalau ulama dalam kapasitas mendakwahkan nilai agama, semua harus ikut ke sana. Ha. Kon berarti asai ka ulama nyang teuh sabe-sabe, Bu. Keu laén-laén kapasitas. Ulama watée kapasitas geuhnyan guru, geuajak ureuëng keu sesuai ngon agama dalam pengurusan itu harus ulama di atas. Pakon di atas? Karena agama di atas. Agama jih di ateueh. Mandum tanyoe kan tautamakan agama. Peue nyang tapeubuet keu agama, bak tasie manok pih payah ulama di atas. Sie manok, ulama di atas. Pakon bék salah sie ureuëng pajoh teuk. Sehingga nyoe ureuëng jameun taeu-eu han geusie aju keudroe. Jak jok bak teungku ilée, bék salah sie, eunteuk jeuet keu bangke, hareuem pajoh. Nyan makna jih di atas meunan, di atas makna jih mengutamakan dulu. Apa yang kita lakukan, utamakan agama. Untuk mengutamakan agama, harus utamakan orang yang memberi pengetahuan tentang agama. Nyan makna jih. Nyoe keu ya teuh fisik makna jih, teupeuduk kursi beumanyang ureuëng nyoe, miyueb ureuëng jih keu nyan makna jih. Arti jih harus di depan. Ha. Cuman atra nyan, nyan tapeugah-peugah kan. Atra nyan atra hana jih. Mandum peureulée droe keuh. Ya jok hai gob keuh hana. Nyoe tajok bak ulama keuh hana.